dalai khena wan ma singsa mangbili kawi pheka hanhai Kuala-Lumpur base bai khobjak tisarangsa kamio mia horni data kamoli jorawo musuk sikok phai mabai takhok pura mudar mani nogo musuk khogna phai musuk khogoi gareo dana nai mani jorawo takhok pura mudar manugoi logi no kami ni lukurok no ringma bai kami ni lukurok phailaikia keba musuk khogna sikok romboi manlia malkhung ke stari na nai mani jorawo malkhung star naya bai malkhung ya gari makarka musuk sikok kamni lukurok joli jagai malkhung subai sukruk khlai sibai ke na chungde paithakdura soy kari sinimang pilibo Mama tini ojaga o tam ngani kyo sagradi baba tam ni baga ojaga gari obo haike klai tongna nang ba khokja khlai miya hor kuthugo musuk sikok phaimani sinimo tisarangsa kamibo angkai phai je manjaka ro je nokphang sini kapormut bini no bosudina je phone nonghoro o samoyno bini musuk nokni gori nei bochiro khoka o samoy angkai sikok ro borok kharka Khariya konoi borok apu gari manja kha jaga obong mo ustar bodo ingliana o somoy rogo ger pore bising rogo phai kija naifeji boro rogo guporo boro mo bai ব্যবস্থা সব সময় খাই দঙ্গো মুসুক শিকক দে প্রায় সময় না প্লেট রগ বং ni কোনো ঠিক রই প্রায় সময় না তেই খাই বড় অনেক জায়গা মো হাই গথা রখাইকেনা আগিবো কয়েকদিন মানে কয়েকদিন কয়েক মাস সিংয়া খনা বিনি নিজিনি বিবিনি আর ন মুসুকটা কাইছে কমা খা sini orono angkai sini bo mo parani kamini boro rokke target tongo je musuk sikok no budi khai mane angkai kep no sondeho rok tora tong sondeho to gurui as pojonto manje ko emne police ni inquiry tongo abo hai ব্যবস্থা khai mana mo emne miya musuk rok khai kuta kama kha kamai mane talangmalia musuk rok khai malik sijai thangka angkai boi chiro khoka parabo angkai lama oi ko dotono nongkhorbai kha aprukai gari manja thanga ta time rok khai besu rok na time ekta deta muni time ekta deta na mane sudina nongkhorpro mane manja go o parani mung kita mo tisarangsa kami ungko sinmo Kuala-Lumpur thana PS soklayo khwai district nin sinumung kisari mo gane sinumung ke Dipok Debroma